TTAADCni ringnokni Jwngjal Tongmarokno berei naikha Dhalai Jun Chairman Premlal also. Chaselo bodoni adarobut tui Dhalai hangkor beresimal khumtui IS bai khumja beresimal English medium basic girls hostel thangai berei naikha. Yaglo koktum besengo koknar thani hostelso sal koloromoi tuini Jwngjal khoboi juda juda Jwngjal Tongmarokno khusawai koklam narka tei tatino Jwngjal supunani bagai koklam salnai tei chaitoknai hnai saiknarka Dhalai Jun Chairman. Tabuni rungsung serai dokon tinang kaini bagai borok ni rungsung thani gebemu Tongmarokno norai kaham rungsung nani chef rimane na harmutino bazatui kholawa Ongkhorka Dhalai Jun Chairman. Nếu đâu gặp một sự kích hẳn là